salah. Nyoe cukôp salah, buet salah kan? Tak salah. Buet beutôi, cukôp beutôi. Maka beuet Quran bak binéh tuboh kheun Syafi'i, hana peue, hana lôn kalon nyan sunat. Hana lôn kalon bak beuet Quran binéh tuboh, bak ujeuen. Jimita mantong beutôi rahmat keu manyét. Watèe beutôi rahmat keu manyét. Kan sunat Rasul peugah nyan. Hana ureueng peugah buet sunat Rasul. Mana sunat Rasul syariat nyang dipeugah lé Rasulullah, nyoe beuna bak kubu. Hana, nyang nyan yue sunat beuet. Bak kubu, icong u, di warong. Hana masalah. Hana masalah. Hana dapat, kita dapat. Nyang bèk na beuet icong u, jadi kan sunat beuet hana jeuet bak kubu. Ha, nyoe sunat Rasulullah geutanyoe beuet icong u. Beuet icong u. Jadi, ibadat umum nyang bèk taikot khusus nyang lagèe nyan. Nyang takhsis ibadat umum taikot na khusus. Na khusus. Nyan nyang kheun takhsis ibadat umum. Adapun ibadat umum tapeubuet secara khusus, nyan hana. Oh, peubuet secara umum teungku. Nyan sampai lôn peugah. Ibadat peubuet secara umum, meuseudeukah. Sunat, meuseudeukah sunat. Nyan meuseudeukah ikot umum. Jeuet bu, jeuet eungkôt. Hai nyang bermanfaat, jeuet kayèe, jeuet kuyang, jeuet patu, jeuet seudok, dumpeue, jeuet meuseudeukah. Nyan secara umum. Keu soe tameuseudeukah? Hai ureueng Islam, ureueng gasien jeuet. Dan yatim jeuet. Ureueng nyang hana that gasien jeuet. Jadi ureueng gasien nyan, keu nyoe jeuet, keu jih jeuet, keu pulan jeuet. Ureueng beuet jeuet. Ureueng gasien, ureueng beuet jeuet. Ureueng tu ileumèe jeuet dan beuet. Nyan keu umum. Oh, barang tameuseudeukah meunan. Iya jeuet. Pajan tameuseudeukah? Hana peugah watèe. Hana meuseudeukah, hana peugah watèe. Hana peugah watèe. Jadi, peue tameuseudeukah meunan jeuet, keu soe tameuseudeukah meunan jeuet, padum peue tameuseudeukah meunan jeuet, keu dum nyang tameuseudeukah meunan dum jeuet. Ha? Maknanya pajan tameuseudeukah, barangkajan jeuet. Jadi, barangkapeue, barangkadum, barangkasoe, barangkajan, barangkajan dan barangkapeue. Mana dulu? Kira apa jawabannya? Kira apa dia kita? Ada apa? Tameuseudeukah barangkapeue, barangkapeue, barangkasoe, ada apa? Kai, peugah nanti, nyang geuyue, oh, geuyue, ha? Geuyue baca Quran, geuyue baca Quran. Quran. Hana, bukan geuyue baca Quran, kan, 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 geuyue baca Quran di rumoh ureueng ninggai. Kan beda. Ya, khusus baca Quran di rumoh ureueng ninggai. Baca dia khusus baca Quran, baca di rumoh ureueng ninggai, kan, baca, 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 di rumoh na tabaca, di meuseujid na tabaca, bak rumoh ureueng ninggai na tabaca. Ya, tak tahu khusus. Hana, tak sulét meunyoe peugah hana khusus ibadat, ibadat umum hana. Jadi, tapeubuet ibadat umum nyang ka meurencana. Jadi, nyang la ilaha illallah hana peue, tabaca rumoh watèe nyang jeuet. Mita dari, pat dari ka, ka Nabi baca. Mita dari, menyebut Quran rumoh watèe. Nyang jeuet Quran, jadi nyang jeuet Quran kubu, ha? Pat dari jeuet Quran. Dalam Quran na kubu jeuet Quran, kubu jeuet Quran. Pat dari jeuet Quran. Nah, hadis. Dan ka peugah rumoh lagèe kubu. Kenal ni? Dan ka jadikan rumah sebagai kubu, sebagai Quran. Peue makna ni? Hana jeuet Quran bak kubu. Nyan keulah rayu. Sampai pikir-pikir keudroe, troh keu sidroe. Padahai na that, padahai that. Bèk kapeugah rumoh gata sebagai kuburan. Ha? Tapi tabaca Quran. Berarti bak kubu hana baca Quran. Nyang beuraya sama dalam kaedah cara faham saboh. Hana deungon cara mantok, hana deungon cara muphom, hana deungon cara muphom mukhalafah, hana mantok, hana muphom mukhalafah, dan hana muphom muwafaqah, hana sapeue hana. Mulai. Cuma peubrat-brat takalon droe, ya cok dari sinan nyang murah ni, bak mahal ikhlas. Sabab nyang geuyue lé Rasulullah baca Quran di rumoh, bèk tapeugah rumoh lagèe kubu, makna jih kubu ureueng maté, rumoh ureueng udép. Jadi rumoh ureueng udép hana saban ngon rumoh ureueng maté. Nyoe rumoh ureueng maté hana tabaca, hai ureueng maté. Ureueng lam kubu hana tabaca. Quran. Bila rumoh ureueng udép, tabaca Quran, bèk papan rumoh ngon buku. Ha, tu. Jadi, hana meutunjuki nyang bahwa tanyoe hana tabaca buku keunan. Hana baca lé lôn. Ikheun lé ureueng. Bah. Lé ureueng tubeue, bak lé. Ha. Bèk ka rusak, bèk ka peugah pasai. Nyan pun rupa beuna, hana seungab lé pasai, bukan lé pasai. Hai, sabab rupa beuna, ya. Berarti rupa beuna bèk ka peugah pasai. Sabab pasai biasa jih ka, bukan hana seungab. Biasa jih ka, bèk ka peurumoh rumoh beuet, ka peukaru, meunan biasa ka. Kan di pasai nyang kita seungab. Jadi maka seungab di pasai ni, hai, beda. Karu, karu. Weh, tiba di lain. Pasai-pasai. Bèk ka peugah rumoh, bèk ka pasai. Ka hana seungab pasai. Bèk ka peugah rumoh, kubu. Ka hana beuet bak kubu. Hana mandum tahu. Ya. Sampai ke sunat seumayang tarawih malam nisfu Syaban. Apa yang dia kena main ni benar? Payah, payah, payah. Lagi nyoe guru payah, payah. Baru payah, payah. Mulod nyoe bukan sunat Rasul, bukan mulod khusus lagèe nyoe. Nyoe bahagian daripada sunat Rasul. Maka tak ada watèe nyoe lantaran ureueng chik nyoe je kalau adat. Bèk taboh adat ureueng chik. Nah, mai peugah nyan di Naga Wala. Kira awak nyan, nyan terbalik ke Mekah. Ikut ureueng chik. Hai, apa yang berdebat lé? Jeumadat lé ureueng nyoe ngon bu geuyue, jeumadat lé kafé Mekah ngon bu keucap. Ada teman madat lé bu keucap, madat lé bu geuyue. Mana nyoe berani, ada ubat. Nyang buet geuyue dan adat ka ikot adat bu geuyue, ka ada buku. Ini dia bak madat mantong nyan. Jadi, dia tambah ayah yang betul-betul, dia beri, "Ilong aku seumah, sebab ayah-ayah aku seumah nyan." Nyan ata nyang seumah lé, hati geutang, bukan aku tu. Alasan ikut dia seumah. Mai ilong, kau ni mulut, sabar nyan, mulut. Kita sabar, kita bukan. Saban, hana saban, hai ikot nèk. Hai ikot. Cuma ata hai ikot nyang na saban. Biji jikot nèk tak kecam. Jadi tak ikot nèk tak.